Pajir-iklo, kardom. Lasi ladak ke ilitum vanghu nangnelo, pini ilitum phereji akam si avelo, athe abangke neli parnisi, Nijang Karbi Anglong along kedo, Phelangpi along, labangso rong amei along sitame isi alam ningjedaklo, kechengsi, ilitum kachechini cheng nangji abangke lahelo, pini Boro akhei atum, alanglitum alongri ave, ahavar ave, kachari aron ave, Boro akhei aphan ke raikom aron Bharat ahongbidhan along tokte sita, alanglitum Boro akhei reng nangji pu kachesong pen, adui ahoi avepin adim pusita latum longri chepalonglo, adui ahoi chepalonglo, kachari ajakong alanglitum akhei along chevanlo, la ilitum chinidunsi keme. Hini abangke non ilitum adunghet, Dima Hasao pusitame, apor isi abangke, Dimasa akhei atum si haladak kedo ke-ong pusita, Dimasa akhei aphan panong lor pen latum alongri amen irpipe. Sita bang chesongsi Dimasa alongri lake pu pen Dima Hasao pu district alangtum akhei amen pen bang chi-irdetlo, lata ilitum chinidunsi keme. Lasi ilitum abangke 1950 aningkan Bharat swadhin longdet pen Bharat alongri kachariji aphan constitution kedengcheng arni January chiklo tarik 26. Halaso India Constitution a preamble along ilitum langnang. We the people of India pusi hadak kechengsi alang kedo ilitum chinisi keme. Bharat alongri along kedo Bharat arat atum pini 1950 January achiklo tarik 26 arni Bharat alongri kachariji aphan labangso constitution nelitum pini pen denglo, nelitum methang aphan chehodailo, laso Bharat ahongbidhan atengsi kevangjilang an arni ta Bharat alongri kecharipo pusi hadak tokdaklo. Hini ba ilitum chinisi keme, 1950 aningkan 26 January India Constitution aron ateng pensi 1951 17 November arni Karbi Anglong a district sitame adui ahoi kasiri akam pangchengsi 1952 aningkan 13 April arni Survey of India lapen abangke Assam Survey atum kasiri tekang adui ahoi ateng pensi 1952 aningkan June achiklo tarik 23 ke Karbi Anglong district amahang patheklo. Kethom ilitum kachinithu abangke labangso 1950 26 January arni Bharat arat atum ahin pen kedeng a constitution along masi aron ta nangtokpidaklo. Lake Karbi Anglong alongle ke lake Karbi ahavarlo. Karbi atum aphansi patta ta pidetlo. Laso alongri kachariji ajakong ta ilitum akhei aphan nanghodaivetlo, labangke chinisi keme. Bang akhei atum chepangbar damnang. Bangke Bharat Hongbidhan along 1950 aningkan aron selam pipe pin sita aron chelong nangji, jakong chelong nangji pu kachesong pen aron patok bor-idetlo Bharat Hongbidhan along. Ilitum aphan ke Bharat Hongbidhan alongsi aron tokdaklo. Karbi Anglong alongle along bangthu ke lake kona mana aso atum ke longle phelang namdam longle, hem rit chikimdam longle, beha bepar klemdam longle pu aron tokdak kalang ma kali? Aron tokdak aphi tangta pini ilitum laso alongri ahem phupi apotlo ilitum chekrongkledetpo. Laso alongri kachariji aphan Bharat Hongbidhan ateng pen, aron ateng pen nangkipi ajakong ateng pen kopi apotsi ilitum jakong cheharjakjedetpo, la ilitum chemathasinang. Lasi pini ilitum pulo PGR, VGR along kedo aron re pen nangkangni hup akhei atum pini la-anlo akhei ke-ong. Kopili homosti along kedo penang an kethedung isi ahavar arat atum a political power, latum a political rights, latum achokam amo, latum alongle phelang, haladak kedo akhei barim atum ajakong horang amang apeng anta la PGR along angtan pen kevang man nangdo hup aron re pen kangnithip. Laso muluk atum ajoinesi haladak arat atum pini therak nanglo, amang apeng avelo. Lasi ilitum theklonglo. Dak havar ke ada havar sitame lason thakthaklo. Non la Rongkut Borbil along kedo hup lake aron pen le kevang kali, latum aphan aron ateng pen dak kedo kangni ajakong pini an ta pipelang pulo tangte, kopi apotsi ilitum lahai aron re pen kevang na nihup amuluk aphan arphlung non pu kopi apotlo Karbi arat atum chesongsedetpo? Labangsi pini ke kethenei ilitum athengno karjulo. Akarju ke lahenlo. Lasi pini ilitum kedamtang ove atum, kedamtang Karbi longri Karbi akhei aphan kachari, halabangso kachalom atum kechokche ajoine, kamatha abang kaparsikse ajoine, bang akhei atum abangke amethang akhei, amethang alongri kacheraikom, kachelana, kachingthur aphan ke songja atumsi keja, songja atumsi kethan, songja atumsi kamatha sita, pini ilitum alongri along itum chetheklonglo, songja atum abangsi angtan pen kevang aso atum aphan kalana, emethang akhei atum aphan ke lahai ilitum asongja atum kamatha kechokche apotsi, elongri alongsi pini ilitum eman avedun nanglo, ilitum duk nanglo. Lake dak kedo kachari atum kechokche, kachari atum kethekthe ajoine lo lake. Lasi lason abang non ove atum charli nangnelo, non pen ethang an abangke ilitum Bharat ahongbidhan pen non komane komane atum matha tahai mene, aji Karbi Chhatro Hontha aro Karbi Chhatro Honthar dara, mane lead kora jitu PGR, VGR অঞ্চলত অবৈধভাৱে বসবাস কৰি থকা যিবিলাক অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰী, সেই অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰাৰ যিটো আন্দোলন, সেই আন্দোলনত বিভিন্নজনে সাম্প্ৰদায়িক দৃষ্টিভংগীৰে এইটো আলোচনা কৰিব পাৰে, কিন্তু আমাৰ দাবী, এই অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰিবৰ কাৰণে যিটো আন্দোলন, আমি যিটো দাবী উত্থাপন কৰিছো, সেইটো কেতিয়াও সাম্প্ৰদায়িক নহয়। সাম্প্ৰদায়িক দৃষ্টিভংগীৰে আমি এই দাবীটো উত্থাপন কৰা নাই। আমাৰ এই দাবী সম্পূৰ্ণ সাংবিধানিক, আমাৰ এই দাবী ন্যায়সংগত। কাৰণ 2011 চনত ভাৰতৰ উচ্চতম ন্যায়ালয়ে ইতিমধ্যে নিৰ্দেশ দি থৈছে সংশ্লিষ্ট ৰাজ্য চৰকাৰসমূহক যে আপোনালোকৰ ৰাজ্যত বসবাস কৰা PGR, VGR এলেকাবিলাকত যিসকলে অবৈধভাৱে মাটি দখল কৰি পেলাই বহি আছে, সেই অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক সংশ্লিষ্ট ৰাজ্য চৰকাৰসমূহে সেই PGR, VGR বিলাকৰ পৰা অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰক বুলি 2011 চনত অৰ্ডাৰ দি থৈছে, নিৰ্দেশ দি থৈছে। গতিকে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ আধাৰত আমি PGR, VGR এলেকাত বসবাস কৰা অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰাৰ দাবী আমি উত্থাপন কৰিছো, প্ৰথম কথা। দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, আমি সকলোৱে জনা উচিত, 1950 চনৰ 26 জানুৱাৰী তাৰিখে ভাৰতীয়সকলে যেতিয়া ভাৰতৰ সংবিধান নিজকে আমি অৰ্পণ কৰিছিলো, নিজকে যেতিয়া আমি সংবিধানখন গতাই দিছিলো, সেই সংবিধানৰ প্ৰিএম্বলতে উল্লেখ কৰা আছে যে "We the people of India" বুলি তাত প্ৰথম লাইনতে উল্লেখ কৰা আছে। তাতে কৈছে, ভাৰতীয় নাগৰিকে আজিৰ পৰা ভৱিষ্যতলৈকে এই সংবিধানৰ আধাৰত আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ বিশ্বৰ ভিতৰত আটাইতকৈ বৃহত্তম গণতান্ত্ৰিক দেশ এই সংবিধানৰ আধাৰতে পৰিচালিত হ'ব। সেই সংবিধানতে উল্লেখ কৰা হৈছে, কাৰ্বি আংলং জিলা 1952 চনত ভাৰত তৃতীয় সংবিধানৰ ষষ্ঠ অনুসূচীৰ আধাৰত গঠন কৰা এই জিলাত বাহিৰৰ পৰা আহি কোনোৱেও যাতে মাটি কিনিব নোৱাৰে, ঘৰ বনাব নোৱাৰে, বেপাৰ কৰিব নোৱাৰে, সেই কথাবিলাক ভাৰতীয় সংবিধানত স্পষ্টকৈ উল্লেখ কৰা আছে। গতিকে ভাৰতীয় সংবিধানে আমাক প্ৰদান কৰা যিটো সাংবিধানিক অধিকাৰ, ভাৰতৰ ন্যায়পালিকাই ন্যায়সংগতভাৱে আমাক যিটো ন্যায়ৰ অধিকাৰ দিয়া হৈছে, সেই ন্যায়ৰ আধাৰত আজি আমি PGR, VGR অঞ্চলবিলাকত বসবাস কৰা অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছো। তৃতীয় কথা হ'ল, 1954 চনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা যেতিয়া কাউন্সিল গঠন কৰা হৈছিলে, সেই সংবিধানতে স্পষ্টকৈ উল্লেখ কৰা আছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক এই দায়িত্ব, এই কৰ্তৃত্ব প্ৰদান কৰা হৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূখণ্ডৰ ভিতৰত PGR, VGRৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গভৰ্ণমেণ্টৰ মাটিবিলাকত দখল কৰি থকা অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক, বেদখলকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰাৰ আমাৰ কৰ্তৃত্ব। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক ইতিমধ্যে প্ৰদান কৰা হৈছে 1954 চনত। গতিকে সেইটোৰ আধাৰত আজি আমি সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙত, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ চুকে কোণে বিভিন্ন প্ৰান্তত আমি সেই অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ কৰাৰ কাৰণে আমি এই আন্দোলন আমি আৰম্ভ কৰিছো। আৰু যেতিয়ালৈকে PGR, VGRৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত অবৈধভাৱে বসবাস কৰি থকা অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলক উচ্ছেদ নকৰা পৰ্যন্ত আমাৰ এই আন্দোলন আমি চলাই যাম। আমাৰ এই আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। Lahenlo alam abangke pini ilitum kipu haihe nangji alam avelo. Pini ilitum kaphere nangji alam avelo. Pini ilitum kipu dak thekthe nangji alam avelo lake. Athe bang pine kaprek kaprek atum ta chipulo ke. Ilitum ta along kaprek adim West Bengal, ha kona nele Uttar Pradesh ke ilitum ta chipindak dam adim avelo. Halahai along ke ilitum ta এইটো আমাৰ জাগা হয় pu ke ilitum ta pudam athai avelo. Assam along ta Assamese pi chiningjeverlo ke. অসমত অসমীয়াৰ প্ৰভুত্ব চলিব pu. Latum chiningjever ke non. Ilitum ta labang chipunang, lake এইটো আমাৰ মাটি, এইটো আমাৰ জাগা, এইটো আমাৰ নিজস্ব এটা কাউন্সিল, ইয়াত আমাৰ মতে চলিব। আমি যি ধৰণে চলিবৰ কাৰণে যিবিলাক নীতি নিয়ম বনাম, সেই নিয়ম মতে ইয়াত থকা সকলো ৰাইজে চলিব পাৰিব লাগিব। Nangchekroidun thekthe atum abangke lake damnoi pusi ilitum pu nangkok. Ilitum chinisi keme. Ilitum chinisi keme. Angtan pen kevang aso atum ke illegal immigrants, immigrants atum ke komentune ta nahok le dodam pusita halaso akhei pachingthur nang, halaso akhei atum alongri longpat paklar nang, halaso akhei atum alam aki pachan nang, halaso akhei atum political a security do nangji pu ke lake mathathe ilitum chinisi keme. Laso apotsi pini ta ilitum theklong. Angtan pen vang ma dak aron re pen nangdohup. Angtan aso atum anke Karbi akhei chingthur nangji pu ke lake mathathe. Karbi akhei atum klar nangji pu ke mathathe. Karbi longri jokvan nangji pu ke nangmathadunde lake. Angtan pen kevang pen dak nangkedo mane ladak alongri nelitum cheraidet nangji. Ladak akhei atum aphan nelitum chodet nangji. Ladak alam aki ajutang jubat apindeng sumpot aphan nelitum phalangno dak nangji pusi latum akemang. Laso alam Bharat Songbidhan ketok atum ta chini, Bhimrao Ambedkar pen chenglok, kadokave Bordoloi Sub Committee, Semsonsing Ingti atum ta chini laso alam. Laso apotsi Karbi ke kheiso, khei kangthim ke ahoklo, akhei ta paphibok lang apotsi, mo mo ta, ebang ke, kebe keche, kere akhei, kethek akhei, beha bepar kachoklem thek, kasalak ta tu akhei atum, laso akhei atum alongri longpat cheraipidet na, laso akhei atum ahavar hapat cheraipidetpo, laso akhei atum aphan phalangno dakpo, laso akhei atum anim rokom jutang jubat phalangno dam dakpo apot, laso akhei atum aphan raikom pinangji pusi Sixth Schedule a Constitution ta nangketokpilo, la ta itum chinisi keme. Lasi pini laso alongri ahemphu atum, emethang alongri along Bharat Songbidhan pen nangkipitang ajakong ateng pen kopi apot ilitum cheharchakjedetpo, labang pini itum chemathanang. Lasi kadokave pini non dak ilitum ta chelang-etlo pulotangte Karbi akhei aphan kachinghon arat atum la-anvetlo ma pu ilitum chematha meme, dak lakh kre-isi ra suri phokep amuluk etlo ilitum ahavar along. Sitame Karbi akhei reng nangji, Karbi akhei chan nangji, Karbi longri raikom chipine pu kachesong atum, hongkam longkam ni kopi bang panlo kedo. Labang ta ilitum pini chelangdam sinang. Pini lasi ilitum penang theklonglo, penang ilitum pholo, ephar atum amethang alongri alongpat ahavar hapat lahai donon avenon abangke chebatdetsi nereng binan tame pu kamatha atum do. Sita ilitum chinisi keme, ekhei pente epok lake themu kali, la ta chinisi keme. Epok pente ekhei themu, epok pente elongri themulang. Ilitum alongri jongsi ingbodetlo pulote, pini ilitum chemathanang. Ilitum alongle jongsi ave pulote Hemprek kekim adim ta avelo. Itum alongri jongsi ingbodette, se karkli atum ta dovan kipuji athai ta ave. Itum alongri jongsi ingbodette, Jisu aphan kardomji atum ta church ta kekim athai avedetji, la ta ilitum chinisi keme. Laso apotsi pini Karbi longri raikom nai pu akachesong along ke ilitum pubomlo dak. Ilitum song pen athak dam un nangpo, khei pathe thek nangpo. Dhorom pen athak dam un nangpo, itum khei pathe thek nangpo pu abang ke ilitum pini Karbi Anglong arat aphan isi kaipin, isi kachiningri kipipon adim abang ke lahenlo ilitum. Laso apotsi ilitum chinisi keme, je jasemet pini Indian a-ruling class atum, Indian a-ruling party atum, pini an pusita ilitum theklonglo, Karbi akhei atum akesung keboi aphuthak, Karbi longri aphuthak, pining pen ningkan 30, 40, ningkan 50 aphrang latum Delhi, Dispur atum Karbi akhei aphan kosonma kamatha, pini anta Dispur a-leader, Delhi a-leader atum latum amotlop pu latum attitude un anta chelarlelang. Karbi akhei aphan ke raikomji, Karbi akhei aphan kangthur nangji pu latum jitu aban a-model akamatha, halaso model pini anta chelarle. Laso apotsi pini ilitum theklong, Karbi akhei atum kejok nangji aphan kachesong, Karbi asong atum kevan a-issues amokha kapachunji abang ke batdetsi, halaso Karbi akhei apharman kachesong keja asong atum ajakong kethak akam lotsi pini dak keklem. Halabangso Karbi akhei aphan kachesong keja asong ja atum aphan kenam keret akamsi pini anta latum klembomlang. Labang ke ilitum chinisi keme. Lasi laso adim ilitum badu sitame non labangso PGR, VGR along kedo aron re pen kangni ahut akhei atum amuluk atum aphan arphung nangji pu kachesong along a-leader atum anta ilitum dak cheresi keme. Sorkar ketot apham along ilitum ekeng ta chedan nangne, chethok ta chedan nangne. Ahoklo. La ilitum chinisi keme. Athe ilitum akhei jongsi rengre pulote ke pini non pirthe along kaprek kaprek adim ta pini war dobom. Halahai awar ta ba amethang methang alongri kacheraiji aphan, amethang methang akhei amun non phio ave atum kejok van nangji aphansi bang chesongbom. Lasi pini ladak asorkar, Tuliram Ronghang asorkar punon, BJP Assam Himanta sorkar le punon, pini ilitum chini Karbi akhei atum aphan kapalun, kapakan, kapacho, kapajun loksi kethan, kecho, kejun, kelun, kekan along ke latum crore of rupees si latum kakhoros. Kheiso atum asong kethakdun along ke latum leader aphan kenam along bang ke kuti kuti atangka non anta khoros bom sita, 2021 aningkan Assam sorkar pen Meghalaya sorkar atum West Karbi Anglong along kedo Block 1 and Block 2 puthedung 1547 square kilometer isi alongle rong 56 Karbi arong Meghalaya aphan pidetpo pu latum jitu 2021 29 March arni kachetok a-MOU ke pini arni anta Assam sorkar pen Meghalaya sorkar atum withdraw relang. Kopi apotlo la withdraw relet ke, hala ke Karbi akhei kereng nangji kethedung a-issues lo. Karbi Anglong arat atum anta hala ke chedonde. Mate ilitum chedonlang ma je West Karbi Anglong 50% alongle Meghalaya aphan pidet nang pu ilitum kroi ma? Chedonde. Ilitum kachedonde akam ke sita sorkar atum pangsamri. Uniform Civil Code ilitum arat atum chedonde. Uniform Civil Code nangne pu pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari EM pen danglo, ladak a-MP, dak a-MLA atum pini arni anta Assembly along kaningjedunde, Parliament along kaningjedunde. Kopi apotlo ante lake? Ilitum a-district pini dak dokoklo. Laso district ke nangtum akhei chelang-i noi, nangtum ahavar chelang-i noi pusi dak department 30 dolo dak. Education, irrigation pen chenglok PWD, agriculture angton.